Peb tuaj de dib. Ua koj xuas riam txiav los. Dib os. Dib ntawm no. Daj daj, tuag qia puas zoo no, ob niag lub no lwj os. Lwj, lwj ces tsis au nws li os yom. Lub no ne, twb tsis zoo noj, lub no ne yuav cas noj. Yog kawg loj loj mas ob peb yuav noj ob peb pluag. Ua mus yom, ua mus de yom. De dib, peb tuaj de dib, pub pem tes qhua teb. Cog me ntsis xyov tab sis mas txi ntau tiag na, ib leeg kawg ib leeg kawg. Tab tom me me quav tej lub no kuj muaj ntau ntau. Tau ib seem. Ob, tes liag tau ib lub dib pam yom. Los. Hais tsis de. Tshuav pub tom yom. Ua cas ev tsis tau li los. Yog noj dib mas li no thiaj tsim nyog na. Yog no mas thiaj tsim nyog tuaj puag tim txheem khoom tuaj lawm. Ua lub no xwb. Cov loj loj los ntau, ho cov pib txi me tuaj los ntau tshaj li. Ev lawm ib kawg los ntawd thiab. De lub no thiab, twb tuag qia mas. Tsis zoo nkauj, tsis zoo nkauj kuj de a. Ob lub dib pag ntxim hlub tshaj nyob no, tsis tau loj na. Ib leeg ib kawg, ib leeg ib kawg nce roob na.